Masuk siswa di Bingung jadi aku diam. Masuk, raga nak masuk. Raga nak dua kan biasa masuk. Wéh, nah ampun subuh-subuh. Pura, ampun, pura. Nah, betawang, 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 nah, betawang. Ya, jam kurang ada yang bulan kan gini, ada je kan yang tak tahu aneh. Lagi jani be yang tamat. Masuk siswa eligible. Kunang kuliah dija kadén kuliah. Ada saran? Ada saran? Yén raga nak masuk siswa eligible, aluh asané ngalih kamus kuliah. Raga kalau kedokteranné bekalih, kalau pis raga sing ngelahok. Kedokteran pis, raga masih nak itu. Kena gedé kalau kuliah. Tapi sing ada orang tua dia kéweh aja. Masalah pis kan mau besok. Sing ada itu beasiswa. Dan malu hitungan beasiswa, apa sih berarti? Yang raga nak bisa magending, soalnya magending kidung, mageguritan. Tapi itu kan masuk loh, alhamdulillah. Raga bisa masih nyurat aksara Bali, ngwacén bisa masih gedé-gedé. Jani tongos kuliah be sing nawang. Kan caranya. Jadi kira-kira ada tongos kuliah pang misi gitu. Pang melah tuh. Pang misi nyurat, pang misi kidung cara Gus Wisnu. Pang dosennya cuma-cuma masih. Semua aja. Oh. Itu lah. Eh, Gus. Kenapa, Mbok? Eh, nguyut apa sih, Busan? Dadi sih, Mbok, nah. Sebenarnya dadi, nak bisa nak nguyutang masalah kéné, dija kadén kuliah, bingung saja, dija kadén kuliah nih. Oh, masalah kuliah, ini aja, ini juga. Ayo, ini diskusi. Ayo, ayo. Barang aja. Busan Mbok ningehang, kalian tuh uyut masalah kuliah, oh. Bingung dija lakar lanjutang kuliah. Oh, Mbok, itu, Bu. Jani raga mau metekin tamat. Jani bingung, dija kal lanjutang kuliah. Kan kira-kira sing ada bayangan, dija kal lanjut kuliah nih. Yén tiang bisané magending, makidung, makekawin. Tapi itu, Bu, dija kadén kuliah nak malah. Tiang nak bisa masih, Mbok. Nyurat aksara tiang bisa, ngwacén lontar tiang bisa. Patuh cara Gus Wisnu masih bingung, dija kadén kan kuliah. Oh, kita mau masuk, Mbok. Gén pidan pas nu SMA, tiang maan masih milu lomba mapidato, masatua, gitu, Mbok. Bingung jani. Nah, misalnya adik-adik kan ngorahang bingung, dija lakar lanjut kuliah. Nanging adik-adik ngelah bakat di bidang budaya utawi sastra Bali. Nah, Mbok ngorahin, di Undiksha ené ada adané program studi pendidikan bahasa Bali. Di program studi pendidikan bahasa Bali ené iraga ngidang melajahin sakadi satua, kidung, tembang, miwah sané siosan. Dadiné adik-adik tuh lakar kaajahin sastra Bali. Nah, selain daripada itu, Mbok ada sesuatu untuk kalian. Coba. Niki brosur tentang program studi pendidikan bahasa Bali khususnya di Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Pendidikan Ganesha. Baca pun, dumun. Men, apa gén ajana ditu, Mbok? Nah, di mata kuliah terapan ini ada mata kuliah unik masih sekadi nyurat lontar, madarma gita. Nah, darma gita né suba termasuk sekadi matembang, mageguritan, mawirama, sekadi kénten. Dot kulon nropo krosno. Komputerisasi aksara Bali. Nika iraga nénten ja ring kertas utawi ring lontar nulis aksara Bali né. Digitalisasi sekadi niki. Oh, berarti kan gitu cocok asalnya. Tidak ragu-ragu nih. Asalnya itu cocok banget. Tapi kéné, Mbok, ada masalah bedik nih. Jadi, bo mekekan lulus nih, ke lanjut kuliah, tapi biaya sing ada. Ini kan caranya. Nah, adik-adik bisa ningeh Mbok bin misi ngortaang masalah biaya. Da jejeh adik-adik, di program studi pendidikan bahasa Bali ini ada adané beasiswa KIP. Beasiswa KIP ini terbuka untuk seluruh mahasiswa yang kurang mampu secara ekonomi. Di samping ento, selain beasiswa KIP, ada masih beasiswa lénan, liu pesan beasiswa di Program Studi Pendidikan Bahasa Bali. Jadi adik-adik jejeh, mai gabung di Program Studi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Nah, di program studi néné juga ada lulusan-lulusan unggulan di alumni-alumni raga. Suba dadi guru ada, penyuluh bahasa Bali, lan pekerjaan sané becik-becik. Om Swastiastu, titiang I Kadé Angga Kukustiawan, titiang pinaka guru ring SMA Negeri 2 Mendoyo, titiang alumni Program Studi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Adik-adik sareng sami, yéning meled mlajahin basa, sastra, lan aksara Baliné, ngiring kuliah ring Program Studi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Suksema, Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Titiang Ayu pinaka alumni ring Pendidikan Basa Bali Undiksha, sané mangkin sampun makarya ring Bank BPD Bali, Kantor Cabang Singaraja. Titiang mangkin ring jabatan pelaksana customer service. Adik-adik sané meled kuliah ring Undiksha, ngiring kuliah ring Pendidikan Basa Bali Undiksha. Om Swastiastu. Titiang Kadék Dwi Adilia, dados guru basa Bali ring SMA Negeri 1 Blahbatuh. Pinaka alumni saking Program Studi Pendidikan Basa Bali Undiksha. Majeng ring para sisya sané wau tamat, ngiring kuliah ring Basa Bali Undiksha sané sampun berakreditasi B. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Inggih, wastan titiang Komang Endi Swastika, pinaka alumni Prodi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha angkatan 2014. Sané mangkin titiang makarya dados penyuluh bahasa Bali Kabupaten Buleleng, sané polih amuan ring Désa Dencarik. Sané rasang titiang, rikala kuliah ring Prodi Pendidikan Bahasa Bali, akéh sané sampun kapolihang titiang. Minakadi, sampun ngamolihang ajah-ajah ring sajeroning widya kauruhan basa, aksara miwah sastra Bali. Taler, titiang molihang pengalaman ring sajeroning organisasi ring kampus sané anggén jalaran titiang ngamargiang pakaryan titiang. Antuk punika, majeng ring alit-alit sané pacang kuliah, sikiang kayuné, sampunang sumanangsaya, ngiring kuliah ring Prodi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Om Santi, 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 Om. Ngiring sareng-sareng kuliah ring Program Studi Pendidikan Bahasa Bali Undiksha. Himasaba, ajeg. Himasaba, ajeg.